はい、皆さん、bonjour できるフランス語のケビンです。フランス語で多用されている言葉である même についてはまだ完全に理解いただいていない方が多いと思います。確かにこの言葉が形容詞だったり、副詞だったり、そしていくつかの言葉と組み合わせるとその意味が異なったりします。ですから、même を使いこなすのがとても重要だと思います。この動画で解説させていただきますので、ご覧ください。Allons-y! まずは名詞や代名詞と一緒に使って形容詞としての使い方。名前の前において同じという意味です。Moi aussi, je porte le même t-shirt. Moi aussi, je porte le même t-shirt. 私も同じ T シャツを着ている。Toi aussi, tu lis le même livre. Toi aussi, tu lis le même livre. あなたも同じ本を読んでいる。補足ですが、全く同じというときは exactement という副詞を使います。Je porte exactement le même t-shirt. Je porte exactement le même t-shirt. 全く同じ T シャツを着ている。そしてただ同じだって言いたい場合は C'est la même chose. C'est la même chose と言います。文脈ですでに何が同じか分かってて名詞を言わずに同じのを持っているっていうときは J'ai le même か J'ai la même J'ai les mêmes 同じのを持っている。漢詞だけ使いますね。あとは、何々と同じのような文章では、名詞の後ろにqueをつけます。J'ai le même parfum que le tien. J'ai le même parfum que le tien. あなたの香水と同じのがある。ちなみにそれは正しい言い方ですけれども、フランス人が話しているとき、もっと単純に、J'ai le même parfum que toi. J'ai le même parfum que toi. あなたと同じ香水を持っている。厳しく言うとそれは正しくありません。だってそういう言い方すると、あなたは香水です。そして香水であるあなたと同じのを持っているという意味になります。ですけどみんな言いますし、不自然ではないですから、どちらの言い方を使いたいかは、その判断は皆さんに任せます。J'ai vu le même film que celui que j'ai vu hier. J'ai vu le même film que celui que j'ai vu hier. 昨日見た映画と同じのを見た。それか間違って、J'ai vu le même film qu'hier. J'ai vu le même film qu'hier. 昨日と同じ映画を見た。même を名詞の前じゃなくて、後ろに置くと、まさにその、ちょうどそのという意味になります。例えば、Je suis allé dans ce magasin le jour même de son ouverture. Je suis allé dans ce magasin le jour même de son ouverture. ちょうどこのお店の開店の日に行きました。このお店がオープンしたまさにその日に行きました。J'ai éternué au moment même où le garçon que j'adore a regardé vers moi. J'ai éternué au moment même où le garçon que j'adore a regardé vers moi. 好きな男がこっちに向いてみたちょうどその時にくしゃみした。J'habite dans la ville même que je détestais il y a quelques années. J'habite dans la ville même que je détestais il y a quelques années. 数年前嫌いだったまさにその町に今住んでいる。あと、こちらのような強制形代名詞の後ろにおいて、自身か自身もという意味になります。Tu dois trouver la réponse toi-même. Tu dois trouver la réponse toi-même. あなた自身答えを見つかなければなりません。Je suis moi-même déjà allé au Japon. Je suis moi-même déjà allé au Japon. 私自身も日本に行ったことがあります。さて、これからは、mêmeが副詞として使われている場合に注目しましょう。動詞か助動詞の後ろにmêmeをつけると、ちょっと日本語に訳しづらいですけど、さえも、までもっていう意味になります。英語の even に大体当たります。例えば、今日は勉強したり、運動したり、いいことをたくさんした上に、前から書きたかった本をやっと書き始めた。J'ai même commencé à écrire mon livre. J'ai même commencé à écrire mon livre. 私の本を書き始めてさえもした。私の本を書き始めることまでもした。子供が今日とてもおとなしかったし、通常食べるの嫌な野菜さえ食べた。Il a même mangé ses légumes. Il a même mangé ses légumes. この子は野菜を食べることまでもした。日本語だとちょっと変ですね。普段日本語でさえも、までもは動詞じゃなくて名詞と一緒に使いますね。野菜さえ食べた。書きたかった本さえ書き始めた。っていうのが一番自然のですが、
この都合の場合は、même mes légumes, je les ai mangés. Même mon livre, je l'ai écrit. のような文章は正しいですけど、名詞じゃなくて動詞と一緒に使った方が一番自然です。この même は否定文でも使えます。Tu ne sais même pas lire. Tu ne sais même pas lire. あなたは読むことさえできない。次は quand même っていう表現です。日本語のそれでも、やはりにあたる表現です。なんかこうするべきじゃないですけど、それでもこうする、やはりこうするっていう時に使います。Il paraît que le français est difficile, mais je veux quand même l'apprendre. Mais je veux quand même l'apprendre. フランス語は難しいらしいけど、それでも学びたい。Ce n'est pas bon pour la santé, mais je le mange quand même. Mais je le mange quand même. これは健康に良くないですけど、やはり食べます。J'ai peur des montagnes russes, mais j'y monte quand même. Mais j'y monte quand même. ジェットコースターが怖いですけど、それでも乗る。否定文で使うと、まさかという意味になります。Tu sais que c'est un piège. Tu ne vas quand même pas y aller. Tu ne vas quand même pas y aller. 罠だと知ってるね。まさか行かないでしょ。Ce n'est quand même pas Harry Potter. Ce n'est quand même pas Harry Potter. まさかハリーポッターじゃないだろ。最後に、même si という表現を紹介したいと思います。大体文章の最初において、したとしても、だったとしてもという意味です。過去のことはたとえこうだったとしても、同じ結果になったという時に使います。過去形の文章で使うと、文章の後半に来る動詞は条件法にするのに気をつけてください。Même si j'avais perdu, je ne serais pas triste. Même si j'avais perdu, je ne serais pas triste. たとえ負けたとしても悲しくならなかった。Même si je le savais, je ne te le dirais pas. Même si je le savais, je ne te le dirais pas. たとえ知ってたとしても教えなかった。過去の時世以外に現在の時世と一緒に使うこともできます。でも文章の後半に来る動詞は未来形になりますよね。Même si tu pleures, ça ne changera rien. Même si tu pleures, ça ne changera rien. 泣いても何も変わらないよ。最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。même の使い方が本当に多いですから、今回はいつもの復習用の文章を20個にしますね。使いこなせるように頑張ってください。次回の動画で正解を発表しますね。わからない文法や表現がありましたら、コメントセクションでお知らせくださいね。そして登録ボタンを押していただくとすごい助かりますので、よろしくお願いします。À la prochaine!